Jangan mati lapar ke Pondok Tinje. Anjay, iklan.